Malawi Camera. Benedicto Mbewe ujayo anali pa interview ya Job Chakaza exclusive Zodiac mene amaoneka ngati mutu ake soma kugita nthawi nake magamba zoti ndikayimira DPP ndine president hema kuti ndine mbusa komano I think ababa malinga ndi mavuto amene ajitika amene akumana nawo lero mutu wake wagwira munthu uja lero nthu wamva kuwawa ndiye lero wa tokota chifukwa nthawi imeneyo amati yayi ine sindingatokote yayi ineyo a president chakwera yayi I say it's like ndili mbali yawo komano leroli nde wamva kuwawa nde watokota tikukamba panopo dzina langa ndine Benedicto Mbewe tikukamba panopo dzira anthu agula 500 kwacha president amene akati adzasisa zinthu fetereza adzafika pa 4500 lero dzira anthu agula 500 kwacha amalawi kumango nyenchera munthu anachokera kubusa kubwera tipona ngati tipeza mdalitso amalawi tinkachita osaka mavuto ngati tusaka dziwala ndi mmene tinasakira chakwera ndiye panopo pa 16 September tikupita ku mavoti amalawi tisapangeso mistake yobwereza anthu a MCP awa anthu oyipa amene anabwera ngati mashasha kuti afuna atukule dziko la Malawi koma mapeto ake angononga Malawi a president sidamvepo tsikuna kampopoza anthu adzikwanje kuti anthu adzikwanje chonde siyani koma adzikwanje kupitiriza Reverend Lazarus Magikafe Chakwera he is a beneficiary of demonstrations in Malawi lero tikunena pano anthu ena kuti apange ma demonstrations amakanizidwa kodi Malawi akupita kuti Malawi tigwirizaneni mavuto ndeta aona chimanga kufika pa 120,000 kwacha bagi mulonda wa nthawi yapita muthalika nkala ndira 30,000 kwacha koma 30,000 kwacha imene amachosapo 5,000 kukagula chani kukagula chimanga mulonda wapano ulanda 80,000 kwacha koma bagi la chimanga ndi 100,000 so zoti mulonda wapano sangagule bagi la chimanga ayi ulamuliro otembereredwa wa abusa kodi mbusa amachoka kuchalichi kumapita kalamulira ati dziko lapasi achakwera munthu oti alape koma iwo kwa iwo alibe mtima oti angalape achakwera mulungu akuoneni inuyo anthu mene akuvutikiramo anthu panopo mafuta ophikira chigubu cha 20 liters mpaka umafika 200,000 zoona achakwera inuyo mukamakhala mati ndi chani kwenikweni fetereza mpaka anthu adzigula 150,000 achakwera mukamakhala mati chani inuyo achakwera inuyo achakwera mukamakhala muzizikhala muzizilirira mwaononga mtundu wa Malawi ena ndi a MCP eno kukamba kwawo amakamba mopepera akuti ayi timabisa mafigures chabwino a DPP timabisa mafigures kuti amalawi adzisangalala inu maonesa mafigures kwa azungu adzisangalala ndani ndi mzungu zinthu zinali zochipa Malawi munomo transport kuchoka ku Nzuzu kafika Blantyre anthu tamalibira 80,000 lero transport 80,000 zoona zimene Malawi ake utiyo achakwera munakakhala pasi ndipo ngakhale niyo mukuti mukupitaso nawo kuchisankho mukupita kukatani kuchisankhoko mufuna muyimirire ndani Malawi ake ndani popeza so anthu akasiya nawonso akuvutika anthu akulilongo akuvutika ndi temberero lake tsopano kwa anthu amene amaerekedwa mu parliament chimanga kulibeko kudowa kusalima kulibeko Central Region chimanga chavuta Amalawi anzanga ino sinthawi isoti munthu wanzero angakavotere MCP yayi dzira silinga magule 500 kwacha nkhuku ya dudu 15,000 kwacha mbuzi keiji mpaka 10,000 kwacha zoona zimene achakwera munakhoti niwo mapemphera dizeni munachokati kuchalichi munakapanga design mkupepesaso kumtundu wa Malawi zikomo kwambiri ndi basi kuzisankho zazichipulula za MCP yayi kumene kuko ndithu kuoneka zoti konali zochitika za chinyengo zina ndi zina zithawisa mavoti ndiyebe andala amene ali onene pawo amene sikuti ndi munthu amba amene ambanya mafight amene zikuoneka kuona kuti kumene kuko mayi ameneyo amakhanga akufusa kuti chitika njani akuluakulu nda muzosachambule ndiye mpaka anakomana zoti iwo kumana ndi
mafist mpaka na akafoni kuphwanyidwa basi nde kaya mwene ababa muonele nokha kuti izikhala bwanji. Awa kutseka window sirudzwa kuti kuli ndani ndi ndani. Ndakuti akupita kuti kukuti about papers about papers was asuchidwa kumene kuja mayenga ndi situation imene ili kumene kuja ndi malamulo amasunthidwa mabodi papers ndi mamonitors ndi security atekinipo kukhala malo ena sono makandidate kupalibepo aya anauza kuti akuse kuti muzitilotola nanga sopano ife matisana tichotsako kumeneko. Yeah, I want to know. Yeah, I want to know. I really want to make sure. Yeah, tidziwa kuna kuti maballot akuchita bwanji. Aya chimwene achoka ukoko awasada dziwa. Ndajambula kale. Ndajambula. Ndajambula nazo yeye madam. Zilibe kanthu achimwene. Ndajambula ine ndi plan. Yeah, ndajambula ndi plan. Ayi. Ndajambula nazo yeye. Panyani. Nkhani ina ndiona kuti pali nkhani apa yali mafoja akuti tu ngati fojayo mukuona zoti mwakuti mutha kumapita nde siru zoti fojayo kuna apanganayi chani kaya mwina agulisa mwachingambwe. Anyway, foja ndiona kuti amavutika naye kulima alimi fertilizer kudula lero akagule pa $1. $1 yetu akamagula $1 mudzokona kuti sikuti maganiza kuti yayi $1 lipa 5,000 ayi mtengo umakhala wa official wa kuboma ndoti kuboma dollar yo lipa bwanji 1,750 kwacha sonza ti mlimi kumuphatuko ndi alimi alusa kuti ifeyo zathu zayi nde tamverani kaye. Zifukwa zosila chipani nani nazo kama mwinisiwa sachoka msiwa Hello kabeza salu ibena sina akogwa general alongo wangwazi ya unyolo salu ya unyolo imeleka musunga imeleka musu adafala adatoka kubelo sawi adela makanayo ni mabanja sawi simwendeshe peka sawi nina nisira malemu agwagwa general alongoa wangwazi ngenda bwela uzabila shito Malawi Camera